ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente, bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne 20, 20? 21? 20, 20 di september. Awe ta turno liber. Abo tin yen cu e papia na cachete, papia, pero no pleita, no zundra, no ofende. Bisa bo cos, kisas ami cu bo no ta di mesun idea cu otro, pero esey ta nifica esey ta haci nos bida dushi. So e tiki tempo cu nos tin pa biba riba e mundo aki, no tiki tempo mi ke men dies aña of shen aña, nos no por cambia e cosnan cu mester cu tin cu sosode. Punto. Esun cu ta kere cu e por cambia tur cos, e mi ta pidié pa e bai un psicologo, pa e psicologo yud'é. Loke si e por haci, bisa con e ta pensa con e mundo mester ta. Nos invitado e, of invitado no, den nos studio liber nos tin como invitado Eddy Christian. Hopi tempo sin mir'é, ta mir'é ta cana cu un baston. E ta, e tin un privilegio cu ami no tin ni abo no tin. So nos ta dos pia nos ta nasi kuné tin tres. Nos tin kuminsá puntr'é dikon Eddy bo tardi bon bini. Bon tardi Nos ta drink koffie? Si e bisa mi si, bo a bira ku e ta duda bisa mi si pa Eddy bo a bin splika bo. Te promé bia den historia di Boneiru ku un portugues ku tabata un di e kolonisadornan di nos, ku nos tabata sirbié. Awe ta pidi e sirbi mi. Tende, tende. Anto mi mi kabei ta kri. Tende, mi ta un descendiente di Afrika. Tende, tende, tende. Awe ta bay splika. Ami no por traha koffie pa bo awe. Dikon? So mi kier. Ai si, ta bon. Awor si e e e e e esklavo a bisa e shon e tempe. No ta traha koffie, ken ta ta hasi kuné? Ken ta hasi? Mi ke ni kòrda. E ta batié. Sí. Wel, podemos no. Nos ta bati bo. Ah, como que menta net contrario por aki? Sí, e ta bo, e ta bolso, no? E ta bolso, no? Cuidao, pasobra mes cos que la, mes cos que la bolto pe banda e pa bolto pe otro banda. Bo tin razon, 100%, mi ta acepta. Hopi, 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 hopi cuidao. Si bo lanta mi woki for djaki, mi sabi be así tal cu mi no hacié. Anto bo bati mi, mi ta comprende cu E kolonia drenta Bonaire atrobe. Ki mi hasi? Pero ta asina bida ta. Ay, no, ki loke. Ta conversacion di djabierne cos aki ta? E ta cuminsa asina. Mi kere cu djabierne ta un dia pa nos papia di cosnan cu con con el a bay den siman. Te nos ta cuminsa. Cosnan bunita cu a pasa. Cosnan bunita. Anto nos tin un homber cerca nos aki cu por conta cosnan bunita. Tin ora nos ta haci como si fuera cu riba e isla aki cu ta di nos tur, atencion, E isla aki ta di tur ku ta biba riba dje. Ya? Anto nos ta hasi komo si fuera ku ta kos malu so ta pasa. No, no, no. Tin kos bunita tambe ta pasa aki, pero tin kos bunita ta pasa otro kaminda tambe. Nami un ku ta pasa bunita akinan. Akinan? Solo ta sali tur dia. Ah, danki Dios. Anto ayer awa sera kai. Anto awa sera kai ayer anochi. Anto kantidat di kos. Pero bo sa ki ta bunito esei? E pida esei abo di nada e bisa riba dje. No. Danki Dios! Ah, bo si Figura no ta mi lo a disidí. Figura bo bisa ku sol ta sali mañana. Si no, si no ta, e lo a sali pa mi so. Ah bo. La mi bisa bo. Ah bo. Ah bon. Nos a nos a kaba di tene un filosofia nechi, pero e ta importante si. Figura bo ku nos por a disidí ku sol lo ta sali i awa ta kai. Ki dia ku nos ke? Kon e mundu aki lo tabata ta? No, bo sa nochi, un kos si ku mi ta kere papia di dje ta, no? Algun kos ku ami ta haña anto ku por kambia, anto kisas e no ta kambia pasobra un ratu pasá bo a bisa kuenta ku si nos ta kere ku ku nos por kambia mundu, klaro ku nos no por kambia mundu, no? Pero mi ta haña ku nos por kambia sí, anto sikiera bin ku pensamentunan dilanti pa wak ku por kambia kosnan ku por wòrdu kambiá. Ya. Manera por ehèmpel, no, awor aki mes mi mester di uno atrobe, anto no ta ami so, kantidat di hende mester. Un papel di gobièrnu ku ta bisa ki dia m'a nase, ya. Atestado de vida. No, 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 ta un geboorteakte. Ah, ami ta atestado de vida, to? No, esei ta esun ku ta bisa ku bo ta na bida. Si, ah, oké. Bon. Pero awor, tende, ku un papel ku ta bisa na unda mi ta biba ta kaduká despues di tres luna, mi ta komprondé. Ya? Pasobra bo por kambia bo lugá ku bo ta biba. Ku un papel ku ta bisa si mi ta kasá si òf nò. Mi estado sivil ta kaduká despues di tres luna, mi ta komprondé, ya, pasobra mi por hinka den mi kabes pa divorsiá, mi ta kere si, pero mi por hasié, ya. Pero un papel ku ta bisa ki dia m'a nase, un un geboorteakte, un si sertifikado di nasementu ku un sertifikado di morto, dikon e tin ku kaduká despues di tres luna, mi no por komprondé. Kua di nan? Ni un ni otro. Ta un bia bo ta nase i un bia bo ta muri. Awor. Bo ke men dikon e ta kaduká? Despues di tres luna. Pasobra bo por a muri prome ke tres luna pasa, no? No. Un papel ku ta deklará ki dia m'a nase, un un sertifikado di nasementu. Sí, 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 a komprendé, sí. Dikon e tin ku kaduká di despues di tres luna? Pasobra, a tabata bisa bo pasobra bo por a muri den dos luna. Pero e no ta ten, mi no ta papiando di un akta di morto. No. Pero e papel ei no ta bisa ku dia, ki dia m'a muri. E ta bisa ki dia m'a nase. Tin un otro ku ta bisa ku ta, ku ta esun di óbito, ku ta bisa ku ta esun ku m'a muri. Tur dos ta separá, nan no ta den uno. M'a komprendé. Ya. Awor dikon esun ku ta bisa ki dia m'a nase tin ku kaduká despues di tres luna? I esun ku ta bisa ku un hende a muri. Tabata purba splika bo. Kiko? Tende. M'a nase ocho di desèmber 49, 47. Sí. Bon? Oké. M'a duna mi papel. Sí. M'a bai sak'é. Sí. Mi ta e konfirmashon ku m'a nase ocho di desèmber. Sí. Den e papel ta bisa mi, Rem a sak'é na yanüari. Sí. Ta bisa mi na mart. Bo tin ku konfirmá mi ku bo t'ei ainda. No, mi ta. Si no e ta, si no e ta kaduká. No, achi, mi no ta papiando di atestato de vita. No, Mi ta papiando no. di un papel ku ta bisa ki dia m'a nase. Bo tin rason. Bo tin ku kue meskos por ehèmpel ku rijbewijs. Rijbewijs bo ta haña rijbewijs awe, e ta kaduká despues sinku aña. No achi. Awel, laga mi kaba papia, anto okay. Rei lo bo komprondé kiko mi obheshon ta. Bo, dal bai. Bon, e papel ei no por kambia, pasobra ta dia sinku di febrüari di tal aña, mi ta bisa, m'a nase. Bon, e no ta kambia, e no por kambia, pasobra ta hende loko a bai registrá mi. Bon, dia m'a muri, Ta tal i tal i tal, el a, te dia ei mi a muri. No por tin kambio. Pero tòg, e papelnan ta kaduká despues di tres luna. Awor, naturalmente, mi konklushon ta ku e papel ei ta kaduká despues di tres luna pa gobièrnu haña sèn. Te ei mi ta di akuerdo. Ta ok, nan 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 mester estado mester di inventa cos p'e haña sèn, tambe mi ta di acuerdo. Pero e ora ei facilita e sistema pa mi haña e papel ei y no pone mi cu despues di tres luna mi tin bay sinta henter un mainta na registro civil pa e papel ei riba kua nada ta kambia. Anto e ora ei pone ku kisas e mucha muhé na entrada ei mes riba e mesun papel di bia pasá por verlenge pa tres luna mas, kobra mi ocho dòler, anto kla. Paso nada no ta kambia riba e dos papelnan ei. A komprondé mi? A komprondé bo. Mi no ta, mi, mi no ta. A komprondé 1000%. Loke mi a komprondé aserka ta ku bo no ta kontra di e sistema. No. Bo ta kontra di ehekushon di e sistema. Juist. Esei mi a komprondé. Pasobra awor bo a pidi mi, òf bo a pidi pa e mucha muhé na porta i hasié pa bo. Sí, òf. No bai lokèt. Òf mi no sa pasobra p'e bai mas lihé hasi e kos ei mas lihé pasobra nada no ta kambia, no tin pakiko di bai buska niun a mi sa ki bo tin buska pasobra ta un bia m'a nase. Ja. Eigenlijk pa mi bo por duna mi papel ei fo'i ora mi nase, anto keda keda bisa tende kada bes ku bo mester dje papel aki pasa na loket nos ta duna bo un stempel pa tres luna anto kobra bo kla pasobra ya mi mi por komprondé ku ta pa entrada pa gobièrnu ta hasié pero en realidat riba e dos papelnan ei Nada no por cambia. Ya, m'a comprende, m'a comprende, m'a Paso comprende. ta un biaha mi ta nace y ta un biaha mi por muri. Ta imposibel cu mi por muri of nace tres cuater biaha y muri tres cuater biaha. No por, M'a toch? comprende, m'a No ta comprende. existi. Anto e ora ey mes nos tin cu busca bingo, mi mi sa ken lo tin cu invente A ta bo bingo den, a ta sistemanan bo invente. dune hende ey. Fo'i dia cu el a nace. Un papel of un ta of un un buki of ta kiko ta, anto kada bes ku mester di dje, ey, bo tin ku paga algu si pa nos duna bo outorisashon pa usa bo fecha di nasementu tres luna. Kla. A komprendé, a komprendé. A komprendé? A komprendé, Si, zuiver zuiver. pasobra si si ta mi estado sivil, esei ta otro kos. E por kambia. Si ta mi direkshon, e por kambia. Si ta kuantu yu mi tin ku tur e kosnan ei, e por kambia. Pero e dosnan ei, esun e akta di nasementu i e akta di di difushon, di ki yama di di difunshon, si? Difushon, si. Si, esei no por kambia. Ya. No mi como deo. Mi ta mi ta mi ta cana cu bo den pensamiento ey. Lo ta bon pa esunnan di burgerlijke stand, Irma, Cecilia, mi sa cua mas, m'a nombra nomber un rato, pa tene bo pensamento. Anto en berdad cabe cu un stempel so. Si. Ya, m'a como deo. Anto cobra mi, cobra mi Si, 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 pero cobra, no ta cobra. mi bay perde henter un mainta, pasobra tin ora ta henter un mainta bo ta perde pa un cos asina ey. Ta bo busca un geboortebewijs. Si, awor aki mes mi tin cu bay busca uno di. Di morto di mi tata. Mi tin mas di dos siman ta mek mek pero mi tin e tempo pa bai perde henter un mainta of henter un merdia. Anto e ta e ta bai e ta bai e ta bai. No no mi a komprende bo mi a komprende bo zuiver zuiver. Shownan ku ta skucha nos RCN so ta RCN no OLB tin un idea ku a nanse for di radio aki. Pa loke ta trata akta di nasimentu, dus konfirmashon ku a nanse ocho di desèmber di 1947, kada bia ku mester di mi akta, e proposishon ta no laga mi para den rei. Ora mi yega, stèmpel mi, un hende ta konfirmá patras, mi sa kon, stèmpel ku en bèrdat e ta konfirmá ku mi ta einan. Kuma Nancy oye di esei? E tin rason. Administrativamente bo ta skapa hopi doló. Kisas tin hende otro ta bisa pa ki motibu ta hasié. Oyente bo na liña. Saludo. Nochi con ta? Con ta bai mi amigo? Bon, tende nochi papiando di cos bunita ca pasa na otro caminda of cu na Boneiru, anto tendiendo Feliciano tambe papia over di cambio. Djis pega cu nos ei. Mesa, mi ta sigui ku nan hopi di aserka. Na Kòrsou, Parlamento di Kòrsou a trata un ordenansa di lei pa di opium pa kambia sierto artíkulonan pa asina por duna pèrmit pa hendenan pa e asuntu di cannabis. Sa ku bo sigui e e reunion ku a tuma lugá ei. Akinan bo ta mira ku ora bo tin deseo di hasi algu, bo mester bo mester tin e kurashi. I no hay miedu di dal e stapnan kana pa inovashonnan nobo den bo den bo pais pa yuda apesar ku Kòrsou ta pasando den diferente problemanan. E momentonan aki. Nan a cambia e ley awo? Nan a trata e ley cu e ley di. E ley a pasa? No, nan a tratele. Ah, bon. Si. Ok. E ta riba caminda pa nan Sí, pa nan pero bai. mesun discusion e ta tumando lugar na Hulanda tambe pa legalisa Sí. cocaïna ke eseinan. Bo ski bo Sí. sigui esei tambe? Sí, sí, ma mi ta siguiendo esei tambe, pero mi ta sigui mas tanto riba e parti di cannabis medicinal. Cual ta un topico cu den eleccion tabata ta den top, sigur sigur di parti di e partido cu ami ta forma parti. Mami no hende scribi e miho hende pa ehecuta esey ta un choler. Sorry, choler no, choler mi ta pa mi ta menosprecia. Usador di marihuana ta e miho hende cu por traha un ley asina y no Suzy Cabello Römer. Bon, ya, eseinan e investigashon ei tin ku wòrdu pruebá, pero ta un e ta den man di gobièrnu pa nan trata ku e parti ei, anto despues ken ta bini na pèrmit pa atendé kuné ta otro kos. Pasobra den e lei sigur lo bai trata kiko ta e kondishonnan, kiko ta e kriterianan ku bo mester tin pa bo por trata ku e lei. No, oké, mi ta. Pa bo por yega na e pèrmit pa atendé ku e e cannabis medicina. Mi ta keda respetá i nos lo traha un programa atrobe riba esei. Ta kon e mester desaroyá na Boneiru? Pasobra pa pa abo i bo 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 organisashon polítiko e ta un liña hopi fuerte ku bosan ke tresé komo solushon un banda pa ekonomia di Boneiru i otro un banda pa en bèrdat yuda si tin malesanan ku por wòrdu kurá dor di kanabis. Korekto. Oke. Mi ta bai trese bo sa den programa pa nos bai dig mas profundo. Dame un chance pa mi, mi tambe busca mas informacion por un discusion asina ta mas, mas tin contenido, laat mi bisa Mas asina. contenido, si, corecto. Ok, danki Renny. Eddy, nos a kita tur tempo di bo. No, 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 nos a kita scucha cu hopi atencion. No, no, wak, mira, nos sa no. Prome mi bai riba e loke bo a puntra mi, mi por bisa esaki skuchando boso tur i skuchando semper. E mion kos ta skucha, analisá, pa bo por komprondé, kos ku bo sa bisa hopi biaha, pa bo por komprondé i despues bo tuma bo propio desishon. Loke pasa ta nochi bo ta. Bo ta mira mi basta tin nos un topa gota esai ta berdad y bo ta mira mi cu un baston di. Sí, sí, así mi, ma si ma si e lurso. Sí, tin tres pia. Ma si ma si. Mi tin tres pia, pero eigenlijk si bo wak e bon punt di bista ta cuater pia. Ta pio? Sí, cuater pia mi tini. Mi ta kere si abo tambe tuma e baston bo tambe tin cuater, no? Di como e privilegio bo di cuater ami tin. Bon, esai nos tur tin e privilegio, pero tin bia nos no tin e laga bisa e corahe pa trece dilanti, tende? Anto, basá tambe riba e partinan cu nan a bin cune, ente e baston no ta pa laga bisa e ta un proteccion cu mi mes a tuma pa mi mes, pa cuida mi curpa mas miyo, foral mi rudianan, so mi por cana, nan no ta nada dolor, pero e cos ta cuminsa yega para un caminda. No, awor ki no ta tantu e mas aso, m'a kuminsá hasi yen otro kosnan, anto e ta kanando hopi bon, Dios grasia hopi bon, e ta bai den bon kaminda. Anto ta djis pa mi tene komo ondersteuning, pa mi kòrda ku e pa Eddy, no por sali na karera awor ki. No, no, no dediká e tema, ta un joke mas, un joke mas. Otro kos tambe pasá riba tur loke aso m'a sinta skucha señor Kroon tambe papia ei, anto mi ta bisa loke Ofelia trese dilanti, loke Randy tambe bin ku ta, e ta kosnan ku ta tende. Tur dia bo ta tende riba tur topiconan cu cosnan. Ami ta bisa, mira for di punt di bista politico, mi ta bisa nos mester di politiconan cu tin vision y boluntad politico pa nan por yega na e cosnan. Di esey nos ta carece hopi di nan. Mi tin cu bisa tambe. Un programa ayera ku mi a skucha tambe un di pokonan mi a skucha ultimo temponan aki di bo pero esai hunto ku esun di Frans Boy tambe mi a skucha pero hunto ku esun di Clark a yega basá riba su kosnan mi un tremendo programa e mucha homber aki e aki ta hopi bon den su stòfnan i ojalá e sigui asina ei anto kuida su kurpa tambe so mi a papia hopi biaha ku nel e tambe mi bisa e tin ku kuida su kurpa mes personalmente pero esei ta su prerogativo. Anto biniendo bek riba loke ku mi a pidi bo tòg, ku mi pa mi a bini den e programa so eigenlijk Glenn rak tin e asuntu di beachnan na Boneiru. Hende ta bisa ku tur nos beachnan ta bai pèrdí, lokual ke tin rason tambe. Pero e beachnan aki ta bai pèrdí atrobe basá riba e boluntat polítiko i e vishon polítiko ku nos polítikonan nunka no ta tin i no ta duna. Riende i skucha nan propio hendenan, e hendenan den fil. Parti di laman, kosta, si bo a skucha piskadónan, hendenan ka lanta grandinan ka biba kanti laman ku kosnan ei, si nos a skucha nan, anto nos no tin e problema aki, e problema ku nos tin awor aki. I ora nos a kambia ku e struktura nobo ku nos ta den aki tambe, e hendenan aki no sa, e hulandes europeo, no e persona, pero nan struktura, nan forma di leinan ku nan tin, ta tur loke, manera Feliciano ta bisa, tur loke ta pa gana sèn, pa yena e kai gobièrnu, pa nan yuda sea e pueblo òf yuda nan mes. Ta esei ta e meta ku tin. Nos ta bai den diskushon esei, esei entonces mester diskutí, nos kada un sabi dje, pero. Ami loke mi por a bisa kinan na Boneiru ta sosode ku e beachnan ei ta ku manera mi a bisa nunka ta tin e laga bisa e oido ta tin ku ta manifestá e ku e tin ta propagand'é tambe durante laga bisa nan sekshonnan polítiko pa yega na poder pero nunka e no tabata kon piskadó semper tabata wòrdu lubidá. Mi ta e promé persona huntu ku un par di kompañenan mas ku nos a logra lanta un kooperativa di piskadónan Kopibon. Pero atrobe nos mes hendenan, nos mes huntu otro piskadónan huntu ku nos i apoyá atrobe pa sierto polítikonan a plama Kopibon for di no kibr'é, so kibra nan a kibra Kopibon pero nan a strob'é den tur aspekto di palabra. Nos a sostené, mantené foi 2001, si mi ta kibuká, te ku wison dos, tres aña pasá n'ei, mi a papia ku mi sekretario, mi a papia ku e e otro, ku mi tesorero, e dagelijks bestuur, nos a disidí, mi di ku nan boso aki ku tin por hóben yòn aki, laga nos duna nan e e kooperativa over, pas'é over pa nan, nan ta hóben, laga nan bai sigui n'e. Pero despues e no a funshoná tambe, te ku awor ku mi a tende ku nan a lant'é, nan a kambia e nòmber tambe, lokual ta great, pasobra nan ta daña e mihó nòmber, no tin problema, so what's in the name manera nan ta bisa hopi bia, te akshonnan nos ke mira. Anto, basá di esei, tur hende sa Eric Christian tin un rancho tanti playa, no awe, e ta bini di desendientenan. Mi ta trahando riba dje, ta bon pa mi bisa ku mi ta trahando masha tempu riba djele pa mi e por bira no mi propiedat pero e por bira un patrimonio p'e isla ku tur hende por us'el pero e tin ku keda ami ke mira e keda den e estado e ta i si ta posibel ku aparte di mi hendenan mi famianan por haña e beheer òf kalke otro hende ku ta famia por haña e beheer pa kuid'el no pa hasi mal uso so ainda nan hopi hende bisa hopi bia ku Bo por hasi bon negoshi i nan. E ta bèrdat, pero ami no ta mir'é. Mi ta mir'é komo un patrimonio kaminda ku tur hende por bai distraí di nan, pasobra ta úniko rancho ku tin riba Boneiru ku bisa ku ta pertenesé te ainda, sea legal òf ilegal, na un sivil. Pasobra di esei te otronan tur ta bou di maneho tòg òf gobièrnu tin algu di bisa. Ainda nan tambe nan tin di bisa. Pasobra e tereno bo bisa eigenlijk no ta di mi, e opstal ta di mi. Ja. Bo comprende? Pero e tereno bo por hañ'é di un ley somewhere ei nan ta bisa verkrijgen bij verjaring ku Sí, kiko sí, ku sí. kosnan. Mi tin sierto pruebanan di esei ku mi tene tantu tempu ku nan ta eksigí ku kos. Pero pa bin bek dus a Pero no esei. balotá loke bo ta bisa sí. Huh? Bo ta pasa muchu lié. No balotá riba esei. Esei ta bo forsa. A bo esei mi sa, mi no balotá. No, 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 bo no balotá pero tin algun lei. No, pero esei ta e fundeshi di bo No, derecho. mi sa, esei ta e fundeshi. Awor, loke ta pasa ta anochi ku e beachnan, nos tin ta papia den e programa di Glen, Glen a papia riba Chachacha Beach, nan a papia riba e beach Hotel Bonaire, nan a papia riba otro. Pero si bo mira nos tabata tin hopi beach, pero e sistema a kuinsa bruha. Ora ku den pasado nos mandatarionan atrobe sin e vishon ni e boluntat polítiko ku ta yuda nan mes i primeramente yuda e pueblo, nan no a tene kuenta ku esei pasobra nan a kuinsa ku duna tur nos kos ta bai abou pa hendenan a traha kas, multimilionarionan a traha nan kas, a sera kos den nan laman, stroba tur hende bai piska ku nan pida piska kome ku kosnan ei, bini ku leinan ku organisashonnan ku ta stroba. E nativo ka kustumá ku su koi. Koke bo no mi kòrda hopi, abo sa e koke bon. Bo no mi kòrda hopi riba Karl Marx ora el a sinta den e e rechtszaal na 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 Alemania ya. Ora ku e hòmbernan tur tempu tur hende ta bai mondi tòg. Bo sa e koe bai bai piki palu, sproka palu ku kosnan pa nan biba for di dje. A bini ku mester tin e kolenmijnen ne di doño si zogenaamd doño tereno nan a bisa no no si anto ta mira kon nan ta trata hende na e manera kriminal i ta mesun kos ta pasando ku nos aki nana ku nan ta trata nos manera no direktamente ainda manera kriminal habri pero si e daño emoshonal e daño di e patriotismo ku hopi di nos ta grita ei. E ta prevalesé òf e ta biba den nos mas òf nos ta kobarde òf what forever, mi no sa nos ta ignorante, noem maar op, pero ku nos no por protehá nos pida kosnan ku nos tin. Tur e kosnan e bai pèrdí. Mi di maki por interrumpí bo? Mi di cuarenta aña biba na Boneiru, perdon, perdon. Mi konosé Eddie Christian tambe cuarenta aña. I banda di Eddie Christian mi konosé pueblo boneriano cuarenta aña. E e e e lamento aki no ta bo tin ku wak den bo mes kurason pasobra e hende ku a kita bo playa fo'i bo no ta un hende ku a bin djafó ta un hende lokal ku abo pueblo ami ami a vota p'e e kuarenta añanan ku tin aki nos a mira nan kita nan fo'i nos nos a para ketu. Nos a para, mira nan kité, nos no a protestá. Anto ora ku el a bira realidat ku nos ta mira awor ku bo por baha fecha baranka bai piska, nos ta bisa nan a kité fe nos. Pero anto nos mes a duna pèrmit pa nan kité? Pasobra un ta e djafó bin kité, ta e nan lokal ku bo voto. Mi voto a disidí di traha un maneho, den mi rato asina, ku nos ta bende henter Zuid, den mi Belnem, nos ta bende henter Noord, ku yama web, i despues web nos ta bende dos kilometer di Sabadeco. Nos tur a para wak y nos a bati man ora di eleccion p'e politiconan ey. Ta nan stima Boneiru. Ta nan t'e hombernan cu mester dirigi Boneiru. Ta nan t'e hombernan cu nos mester sostene. Awe mi ta tende e Boneriano, sorry cu mi ta usa e rato, ta grita, Nan a bende nos lugar. Ken a bende ken? Bo tin tur rason den loke bo ta trese dilanti. Mi ta contento bo a trese, pasobra bo a trese amplio pa nos tur sa. E ta duel mi, mi sa m'a purba, m'a purba, m'a dedica hopi aña di mi bida pa mustra riba e cosnan aki, pero niun hende no tabata, manera mi a cuminsa bisa, niun hende no tabata scucha Eddie, niun hende no tabata kere of ni pensa, nan ta wak e mensahero, nan no ta wak e mensahe. Ku despues ora mi ta papia n'e mesun radio aki, ora mi a kuminsá trinta, 35 aña pasá n'e mesun radio aki, ku te hasta mi famia bai kontra mi, famia la papia esei parti di mi kasá mi, mi famia di parti di mi rumannan, ku hoy en dia tin uno ta lucha asina ta pa bis'é tambe ku aña i un dia ora ku e kos ei toka bo. Lo bo kose ta kuadra ku loke bo a bisa, el a kuadra 1001% nochi, bo tin tur rason. I aifonan tin hopi ku sa tambe, i hopi ku sa ku ta asina e Eddie Christian, Eddie a purba hasiel ei. E ami a para kos, un kos mi a bisa si, e rancho ku mi tin, e beach ku tin na mi rancho ei, ainda nan mi por yega kita sunu. Pero no prohibí mi ku mi por us'é ni ku mi por baha mi boto bai piska. No por! Bo tin of no ta bisa kon be of dead body. Sí, bo tin Sea bo bo tin bisa. ku likidá mi òf mi ta likidá bo. Pero bo no por kit'é fo'i mi. Bo por bin ku kuantu lei mes ku bo ke, pero bo no por kit'é fo'i mi. E libertat mi ke pa nos keda ku e. Anto esaki ta loke bo a bisa ei, ku awor ki nos tur ta grita, e hende kristian tambe ta lamentá. Pero el a trece dilanti, apesar mi a keda hopi tempo, hopi hende a bisa nos no mira bo, pero nos a scucha bo, keme mi bos ta resona ainda, pero te ainda nan por realisa e loke nan cu nan ta bibando aki como a spierta nan dies, binti, trinta aña pasa. Dicon e boneriano binti, trinta aña pasa ban bisa si un estranhero, no un boneriano, mi bisa nan tene, nan ta kitando bo lugar fi bo, anto e boneriano e tempo ta bisa bo, di nada bin bisa aki, nos ta haci cu nos lugar manera nos ke. Esei ta bèrdat, no Anto, esei. pasobra e tempu te boneriano ta manda. Juist, esei ta bèrdat, pasobra te ainda nos ta skohe poko boneriano, nos ta skohe poko boneriano, bo ratu e mesa tin un sinta aki nan, nos ta skohe nan, nan ta papia masha bunita, ku rèspèt pa nan, nan ta bon Sí, sí, studiá, ku lógiko. tur kos, pero e parti di ehekushon, anto kinan mi ke duna bo un ehèmpel, e parti ta bon pa tur hende skucha, i sigur esun ku ta sinta aki nan bo ratu ei, pa e skucha. E pir di Chachachi, el a wòrdu destruí. Dikon? Pasobra nan no a skucha di mi. Mi ta dunando lès ei bòrnan kuater, sinku, seis òf ocho aña pasá. A lanta, a lanta un kosa na Kòrsou, bin un poko laman, laman grandi na Kòrsou, ku a kosta bida di hende na Daiboi. Anto e kosa ta den mas o ménos di e dos sor na e asina aki. Anto ami a kalkulá ke ola nan ta yega aki. Anto nan tabata trahando ku e barge, e lancha grandi, nan ta trahando e dos boldersnan ku nan a bin pa e barku grandi turista ku mester a bini, bin mara. Mi kier sa ta Queen, Queen Mary. Elizabeth. Si, Queen Mary mi kier sa. Mester a bin mara, nan a traha e dos boldernan. Nan a mara a pone e anker riba e ma para lesto ku e di so mi di muchanan hunga un tiki mi ta wak nan ora ke kon ferwai ku e lo ta yegando mi ta saka nan for yau. Nan a pone anker riba e pir e kos ariba e kaminda ku despues nan a traha e luga di di pak aki e luga ei anto e luga yena no. Anto nan e lancha bin pega pega ta mas o menos un dies meter for di e pir di Chachacha, e pir bunita ei. Ku bo mes a mira e pir ei nèchi den e proyekto ku a bai Tweede Kamer di kos ei. Anto kiko a pasa mi diku nan tende ki boso mara e pir e bar e kos un tiki mas afó su djente. Laman ketu ketu mes koko a habri habri un tiki trubel si awor. Pero ketu ketu laman ta ta. Pero stilte for de storm. Juist. Anto mi ta bisa nan si, nan di ku mi si pero ke nan, anto makamba ku ta hefe nan yam'é, el a bin mi a bisa kuné si tal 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 kos, la asesina aki, sa kon? Acht, Ok, ke men acht, ya. si. Nochi, nan a bai. Ni mei ora despues ku nan a bai pa kasualidat nan ta pasando einan, nèt e promé laman a yega. El a hisa e bach bin ku nel. Anto dor ku e malikon ta traha den un forma ku no ta bon, ku no ta korekto, e ta pará muchu riba su kurpa. Anto ora el a manda ali den, e ta bira mas, e ta kuminsá kushiná. E ta reboldeá. Anto e ta topa esun ku ta bin, e ta bira mas grandi, e ta krese. Anto esei a ranka e bach, e bach a dal e e pir, e pir di chachachi ei kibra e parti, parti norte a kai. Nan a spanta, nan a kore baha. Nan wak mi, nan pasa por dilanti, nan wak mi, nan bai. Despues ken yega, e makamba yega. E homber a perde su peso, bo mes a makamba. El a yega kana bai riba e waf. Anto e ke pusha e lancha grandi ku kran grandi riba dje, e ke push'é ku su pia. Bo sa, bo sa, a be bisa ya. Bo ta kende di Dios a spari. Un ta su dia. Un ta su dia. Dios a spar niun hende, ta hopi spar bo kopa. Dios ta arte ni parti de loke nos. Anto asina nan no a skucha di mi. Abo atrobe a traha un plan pa drecha e pia den un sistema kaminda ku e por haña mas aseso, mas kos boti turista, e hende a kain ku e turistanan i kosnan i bai kuné. Nan di nan ta dun'é komo regaldo, e hendenan ta traha e pia ei. Nan di no, ora nan a kaba nan di no, nan por hasié pasobra gobièrnu, gobièrnu di hende insen. El a kaba nan, el a kaba nan nada i nada. Anto ami a bisa hopi bia mi kier sa tambe ta stroba kos paso katorse rei katorse di Francia bisa des el a bisa despues a bin e diluvio Despues su morto despues su morto mi a bin e abundancia paso nan lo construi tur kos nan kohe a pensa pa hasi me kohe ke e kos di Lancassi regata aki e open bad bo ta kòrda koe to ta tur e kosnan anto basa riba esei pa bin bek riba laga bisa Pero e ora bo ta konfirma ku te esun djafó No, Ta ta nos stroba no. mes. Ta nos mes ta stroba otro. Pasobra e meneer ku ta sinta einana a bin ora ku nan a drecha e pir, pasobra mi ta sinta einana, anto mi ta sinta einana duna les. Anto e nene mi sa ka duele nan haña di mi esun nan ka kumpli lugá ei. Nan di asina ke Eddie nos ta bai drecha e pir. Mi di ku nan ya bo ta drecha e pir. Nan di si pero nos ke pa bo duna nos hende. Mi di no, mi ta kòrda grandi a bin lasa e kosnan pa nan. Nan a pone palu masha bunita drecha e koe nan a traha un banki. Anto kina a bisa na di e banki ke nos a traha espesial pa bo. Pa bo tin un koe sinta riba bo tin un afdak. Bo tin masha danki, masha danki. Banki ku kosnan ei despe nan a kuminsa traha e luga dilanti e gebou grandi ku tin. Un dia mi ta aina sinta asina aki, dos hende den cuarenta aña asina ya, ta bay un tiki libi, nan ya nan kai sinta. Awor nan ta bisa mi asina aki, bo ta duna les? Mi di, si, bo ta mira mi duna les tok. Nan di ku mi, e ta bon, hopi bon kos ku bo ta hasi. Bo ta spera di keda mas tempu ke nan? Mi di ku nan, bon, depende, paso ora e lugar keda kla. Wanneer mi bisa, mi di ku ora e lugar keda kla, prome ku nan bisa mi bai fecha aki nan. Ami ta bai buska otro lugar pa mi. Nan di, no, komo ke men? Bo no por bisa bai bechi aki nan. Mi di, ya, ta asina e sistema ta. I sigur ta hulandes europeo. Mi sa ku boso ta kua kiko. Nan di, no, no, abo ta bai di un kaminda. Nos ta doño. Nos ta doño. No a bira doño? No, ta nan ta doño di e lugar, ta nan ta construi. Mi tin bon amigu ku nan. Como e pier tambe nan ta doño dje? No, e pier no. No, e e lugar ku nan traha. Pero bo mes sa, ora ke si bo duna un dede, ta tur nan kue. Korekto, si. Dus esei mi ta ferwagt anto awor ki tur hendenan ku ta hopi di hende grandinan ku ta landa aibou nan tur bo sa ta ken ku ken ta landa aibou. Eddie mi amigu. No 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 menshona esei mes pasobra tin hopi mas esun koke esun ku ta sinta awor a ta inana awor ki mayoria parti nan ta yora si e koke ta kiko mi sa mi si mi bisa. Bo sta den posishon, boso mester tuma e desishon, manera bo ta bisa ku ta nos mes ta falta. Ya, ami, e koko ku ta bisa ora bai aki den nan sistema, mi ta bini mi ta hiba bo aki nochi. No ku mi no tin atenshon pa, mi tin atenshon pa tur kos, pero mi ta bai mata, kastigá mi kurpa. No, pero significa si Eddie, kurason, ku no tin poder mas. No, no tin poder. Ayer un mucha muhé ta bisa mi, awe mainta un makamba ta bisa mi, di ku mi, Cristian, Bo sta perdiendo bo su lugar. No a perdé. Ayer un mucha muhé ta bisa mi, Eddie, lugar ke bira blanco blanco. Si ta. Oyente bo na liña. Sí, bon tardi, Remy Ellis. Kos ta bon? Remy, mi amigo. Eddie, un pregunta. E waf ei, no? Siman pasá un kolega di mi di trabou bisa mi su yu a slip, anto el a herenka su barika na e waf su estado malu ku e ta. E tin rason. Dos siman pasá mi mes bai ku mi boto einan, mi wak e pir a Hopi pero hopi odido. Mi pregunta, e wafa ei pa ken ken mester zorg pa pa dechele pasobra e no por keda asina. Nos unico wafnan ku keda publico of no waf, lugar di landa ku keda publico ta esei ta un di nan. Anto mi pregunta ta, mester yega un manera pa wak kon pa nos por laga dechele. Mi ta were pa kanda kamindanan pa laga dechele pa nos pueblo di Boneiru. Ku bo laga mi sa esei ta bon. Anto e mal ku mi ta liña tambe, e kos ku a lanta e stof di bia pasá nochi, ami a lubidá bisa bo, pero mi intenshon a ta pa a pidi nan pa pone un plachi di heru ku ainda situashon malu Ainda ta ei. Ainda ta ei nochi. Ainda ta ei, si, mi sa. Un bèrgwensa pa nos Boneiru, Mi sa, amo. Ta ainda nos ta ei. gobièrnu keda unda nos polisnan ku a kore kaya pa Ainda ta wak ei. seguridat, a? Nee, bo tin rason, Remy. Cien por ciento Mi a ainda bisa tei. Nos a discuti un ora largo, pero e kos tei ke ta bai. Mi a bisa na radio siman pasá, ora mi a yama Edison, mi ruman, pa e take care komo miembro di rad, mi a bis'el e ta hasi petishon na nan pa pidi sikiera Bopec regalá nan un plachi di heru. Bopec no no ninga nan mi ta kere. Kòrta un plachi heru bo ta riba e kos ei te ora ku nan dech'é. Pasobra ora ku nan yega asina leu mes ku nan tin ku buta beton pa dech'el, mester laga e seka. Dus bo mester buta un plachi di heru riba dje e ora ei. Mi ta bolbe hasi un petishon via radio aki. Bosonan ku mester wak bienestar di pueblo di Boneiru, hasi algu, e kosnan malu. E ta bai oki di tres pa kuater siman mi por konta. Buta un plachi heru riba e baina ei pa mi. Por fabor. Pa pueblo di Boneiru, no pa mi despensa. Pa pueblo di Boneiru. Anto e kos mi ke tende e mi a desea rato sobre ku hopi ku e papia den mi a bisa bo kaba pero esun di e plachi ai ku mi no bisa bia basa lokual mi petishon a ta eigenlijk pa a laga bota un plachi riba dje. E ta hodido pero awor kila bira mas hodido ke kos den kaminda. Wèl bota un plachi heru si boso mester pidi bo pèk pa ta por yuda boso ku un plachi heru gobièrnu. Anto esun di Eddy mi ke skucha pasobra e wèf ei tambe no por keda asina pa públiko. Danki. Danki. Eso e plachero, e berdad tin razon. Mi ta bole pasa, m'a kere m'a discuti cu Eric, ta mi bon amigo, mi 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 alumno, nos a discuti hopi fuerte, pero awe m'a bole pasa e e bandera ta eke Dubai. Feliciano, bo a mira? E bandera dilanti, ke nada un drecha. Un siman a pasa, nos a grita otro, nos a zundra otro, nada un pasa. Laga esei pa loke ta. No, e bandera, e bandera pa controla biento. E bon, pa controla biento. Hopi tristo. Hopi tristo. E contesta cu ta pidi bo, e chachachi bista peligroso? E pira. Wak, e loke cu el a bisa di e mucha cu a cay ta berdad. E ta mucha cu a cay na berdad. Mi no tabata ta ayina, casualmente Charlton, mi yu tabata ta ayina. Para un rato, tin un yamada pero ta celular. Oyente bo na liña. Bon tardi nochi, con ta? Dal bay. Tende, mi ta kier aprovecha den bo programa, mi tende cos nan, mi ta sa precies kiko ta awe cu ta programa pa cos bon ni cos malo, pero. Mi ta kere hasi Papi un di yamada. maduro ruman. Por ta la mi baha mi radio Así atrás. ta bon. Mhm. E ta papia baha su radio pa mi tende su stem. Sí, por Sí, ta hoy bon. dal bai, sí. Sí, mi ta kere hasi un yamada riba e pueblo di Rincon, no? Pa awe tardi pa nos kuminsá reuní Ui. paso mirando Sin kota. ku kosnan a bai den Rincon. Mi por kuminsá bisa nos ta tin un banko ku hasi shen aña den ku kari mi tin hende ku shen ku 95, 96 aña ki men ta nan a kuminsá e banko. Sí. Awor aki nan ta pèrdè banko buta ku nan tin ku keda ku doló di kabes paso mi sa kon pa hinka tarheta den nan kabes. Mi ta kere lo drenta tampoko e pobonan tin ku bai te playa pa nan saka dies Unda dòler boso ta reuní? Pariba di misa di Rincon. Pariba di misa? Si, pariba di misa di Rincon. Ora? Di Catolico. Ora? Awe seis, despues seis or. Mi kaba traha seis or. Despues seis or. Robbie Tur hende den ta bon Clara. bini? Tur hende ta bon bini. Robbie Yong, den Clara chikí, a grandi, seka. hende grandi, Tur, tur hende. tur. Muhé, hòmber, tur. Pueblo di Rincon sa ku ora nos pidi pa reuní, pa nan yega, pero ta p'esei mi hasi e oportunidat, mi a tuma e oportunidat na bo radio aki, so mi sa ku nan tur a skucha. Pa yega awe despues di seis or pa nos reuní einanan pa nos hacié un manera di protesta cu nos ta pidi atencion pa Rincon. Ok. Paso tin un par di pida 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 co a wor tiki santo wor benta den wowo pa no lubida e conan importante. Ok. Bon. Nos ta aprecia cu boso ta hacié mas hende papia, mas hende participa, mas miho e Boneiru por desaroya. Ok. Danki pa Julius. Na masha danki. Danki papa Julius. Danki pero. E punto ta keda eri. No, e loke pasa ku Ami ku bo sinta, Alice ami ku, Trece. ami ku bo sinta dies i piko aña kinan. I nos yega na e konklushon ku ta e pueblo mes ke. E pueblo mes ke. E pueblo mes ta bole vota. Anto, anto, Ora un bin wak, ku mi idea no ta, tambe na mi bai no ta kontra dje. kontra di ningun partido politiko. Mi no ta kontra di ningun lider politiko, so mi tambe a profilá komo lider politiko. Pero mi no por komprondé ku si Eddy bisa ban e direkshon aki, anto ora e kos desaroyá, tur hende di akuerdo ku Eddy, Pero ora e kos destruí a bisa si, pero e a disi no, mi ta bolbe vota pa e bieu. Anto e bieu atrobe sin menospresiá ta bisa abo den bo kara, Eddy, bo ta borotá, pero nan no vota pa bo. Ta bèrdat, ta bèrdat Tony. Si, Nan a vota pa mi, ke men Si. aparentemente nan gusta loke ami ta hasi. Si, e hende gusta, aki na Boneiru, mi sa ku ta feli ke e bisa ku e hende gusta pa e haña skòp den su atras. Ti oyente lia? Oyente lia. Un felis tardi Nochi. Felis tardi bro. Un felis tardi pa nos amigo Eddy, un leyenda riba Boneiru aki. Korekto. I un felis tardi pa tur nos radio escuchasnan i esun ku ta sigui bo via internet tambe. Desmensá mi stem, mi tin un grip ta bati mi dos dia horibel aki, pero esei ta kita ku. Bo por a landa seka Eddy, Eddy ta bisa bo hog'é den laman. Bo sa Eddy tin bon conseho pero e biaha mi ta kere mi mi a lo ahoga prome ke verkoud. Ba kaptao, dal bai. Dal bai ruman. Mi tin ku hasi uso di e okashon ki pa mi drenta den bo programa, vooral un parti di algun kos ku Eddy a menshoná. Anto pa kuminsá esun promé ta e parti di Kopibon di antes ku Eddy nan tabata forma e kooperativa. I awor aki e kooperativa ta ei atrobe, pero bou di e nòmber Piskabon. Na promé lugá Eddy ta un miembro di honor di Piskabon. Nan a bis'é tambe e sa, nos a invit'é pa kualke dia e bin serka nos pasobra nos a mira Eddy komo un hòmber di hopi konosementu tantu riba laman komo riba tera. I ami si lo tende asina i mi ta haña ku tur dia mi ta siña for di nan. I ta bon semper pa bo rekonosé loke ku ta bon. Manera duna aprecio, elogio na sort hende na manera Eddy. Y no ta Eddy so, tin mas hende den e e constelacion di antes cu nos a aprecia y semper nos a papia bon di nan pasobra nos sa cu sin ta pa nan nos tampoco lo no ta existi awe. Loke cu mi ke bay bek tog na dje Ta dos tres pida kos chikitu pero ta hopi importansia. E rancho di Eddy. Nos tambe ta di di opinion ku e rancho ei tin sierto. Costumber, cierto cosnan cu bo bisa den nos. Balor historico. Balor, correcto, si. Antes bo ta haya Shon Papa, rancho di Shon Papa, asina e ran, ultimo nan aki bo ta haya rancho di Toin. Pero e cos ey ta cosnan cu nos a lanta di mucha te cu awe nos tin cu balora nan. Anto esun di Eddy ta un rol importante. Algo cu nos ta boga p'e tambe ta pa e worde reconoce y worde subsidia te hasta di manera cu e ta bira un parti proteha. Esey ta uno. Di dos, Chachacha Beach. Te cu ultimo cu mi a papia cu señor James Kroon ta na apertura di biljart siman pasa. James Kroon a bisa mi cu tur siguransa cu gobierno ta bezig pa nan restora tur e situacion cu tin cu ta no ta bon na Chachacha Beach pasobra e ta den nan begroting pa nan hacié. Esei ta huntu ku algun petishon ku Piskabon a hasi en konekshon ku e problemátiko di slipway tambe. Tambe ta un sumpina den wowo di doñonan di boto ku a organisá nan mes i ta bezig ta sklama pa nan haña un lugá adekuá ku slipway, manera mi a splika tambe bia pasá den un programa ku ta hopi importante pa hendenan ku tin boto na Boneiru. Nos tin ku bai muchu leu. Awe madrugá un zuiderwest horibel a lanta, ta kos ku nos mester pasobra ta nos nos parti di bida ku nos ta biba kuné. Pero nos mester ta prepará. I awendia kosnan ta asina moderno ku bo sa di antemano ku e kos ei ta bai pasa, dus bo ta prepará bo mes. Ki ta pasa ku no tin un slipway na Boneiru aki ku bo bisa ku ora bo sa di antemano un doi boto ta bai e ta hisa su boto bo te bon mucha asina den su kurai kas nada bo pas'é. Ku konsekuensia ku por ehèmpel mardugá dos or tres or di marugá doñonan di boto tin ku bai den playa pa nan na waf di piskadó pa nan saka nan boto hiba den yachthaven. Ora nan yega den yachthaven doño di yachthaven ta buta karta un tiki na mala òrdu na nan boto bisa ku si boso para bo boto aki den bo tin ku paga. Kaminda ku palabrashon ta ku gobièrnu ku ora ku tin mal tempu doño di botonan ta hiba nan boto den yachthaven pa refugio. i esei ta pòrnada. Pòrnada den e sentido ku e doño di boto, si e doño di yachthaven ta kobra gobièrnu, esei ta un responsabilidat di gobièrnu ku yachthaven. Pero e doñonan di boto ta hiba nan boto ei den pa protekshon te ora ku mal tempu pasa, nan ta saka nan boto bèk. Awe den dia tin henter un problema, un bululú ayanan pasobra e meneer ku ta atendé ku yachthaven ta buska tur e doño di botonan problema. Anto e típiko esei ta lamentabel pasobra. Nos ta di Boneiru, nos ta biba akinan, nos ta nace akinan, mi ta kere nos tur ta desea di muri un dia tambe akinan. Pero awor aki nos ta sinti manera cos cu nos no ta manera na Boneiru mas. Pasobra otro hende ta bin ta tuma decision, ta dicidi pa nos kico nos por haci, kico no tin mag, ki ora si, ki ora no. Anto tur nos custumbernan ta bay perdiendo. Eseinan ta cosnan cu sigur sigur di parti Piscabon nos ta boga p'e. Anto p'esei nos mester hendenan manera Edwin aki. E nochi bosnan tambe tur ku tin e konosementu ku ami ainda no a yega na dje ainda, pero ku tur nos tur huntu e forsa ku nos tin, esei ta buta ku nos ta mustra ku no, e direkshon aki ku nos ke bai ta e direkshon ei ta lokual ku nos ke boga p'e i nos ta bringa p'e. I i mi ta kere alaves ku gobièrnu tambe yuda den su parti, nos ta yega hopi leu. E e asuntu di slipway, e hendenan doño di boto ta masha rabiá awor aki. Vooral esunnan ku ta para na Plaza Hotel, pasobra awor aki aparentemente Plaza Hotel a disidí ku e ta bai baha e brug di manera ku e botonan por drenta sali djai nomas. Tambe ta un dolor di kabes pasobra si e Plaza Hotel hasié, unda hendenan ta bai saka nan boto òf baha nan boto bèk? Ta algu di distrashon ku nan tin tur djadumingu pa nan sali keiru ku nan famia un rato riba laman òf sali bai piska ku e dos piská pa nan por kome. E no por no por sosodé mas pasobra Plaza Hotel a ser'é. Kaminda ku Plaza Hotel a krea un presedente pasobra e tabata habrí pa nan drenta sali. Dus esei ta buta mas énfasis riba e parti ku mester di un slipway. Anto slipway ta parti nos bisa di e struktura di Boneiru ku mester ku gobièrnu tin ku karga e parti di responsabilidat ei. Pero mi ta apresiá, mi ta bai mas den detaye si no ta bira muchu largu. Pero mi ta apreciá un dia trobe nochi mi ta bolbe bini den un programa pa nos bolbe amplia riba e tipo di cosnan aki. Anto lo ta bon cu nos tin hende na manera Eddie na aki cu tin cierto conocimento cu semper por duna e e e. e apoyo tambe pa nos por buta forsa huntu pa nos logra loke ku nos ke. Sino e kosnan ta bai pèrdí i nos ta keda bisa ta yamer, ta yamer, ta yamer. No, no ta yamer. Si nos no sinta laga e kosnan bai, anto ahorita nos mes ta pèrdí. Danki nochi. Eddy, tur kos bon. Nos ta nos ta topa riba kaminda semper. Mi amigo, mi ta contento cu bo ta bek, nos lo yama otro pa bo bini un programa special p'e. Eddy e ta e ta reconoce bo, e ta reconoce bo rancho, e ta reconoce tur cos, pero cu reconocemento bo no ta gana nada segun mi. Bo sa e Ta keda na papiamento so. Si, señor Delano, e a tene na ultimo momento na den e cos mi ta kere cu loke ke ta papia e ta sigur e ta papia di curason, nos a conversa hopi. A duna hopi sugerencia, a bisa nan anytime nan mester di cierto adviesnan of cierto cosnan mi ta willing pa duna nan e cos. Pero mi ke caba contesta Remy cu e loke cu el a bisa asunto di caimente ta berdad, pero e no tabata laga bisa directamente paso e muchanan ta yet tin biaha anto cu bo no paga tino riba nan, entonces ta mucha hopi dia no a bini aynan. Anto el a kore, el a slep, en bèrdat el a pasa dor di kamin ku tin palu na einan. Nos ta usa e pit te ainda un tiki, pero esei esei a kuminsá mi tambe huntu ku Charlton nos ta us'el di un forma responsabel, no, te ora cosa. Pero si nan bai decha e pir mes bo tin ku bai nos a pensa riba so mi por bai serka na Flamingo Beach Club mi sa si e kaba ta bai einan mi ta Si pero ami ami Eddy mi ta mi ta interumpi bo mi ta haña ku bo tin ku bai abo Eddy. Bai na SZW, tin un einan un inspecteur ku ta atendé ku seguridat di tur kos, por ehempel ku ami ta subi ku slof riba un stengel bai verf, p'e bini anto e keure af, obligá gobièrnu hasié, pone gobièrnu responsabel. Wak, tur e kos ta. Nos tende wende. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi nochi masha bon mes awor bo ta puntra Eddy con de boneriano mes si te boneriano sinta dilanti di bay mes Norwin cu nan ta yama yu Corsou paso bo no boso no por ta sinta ta laga nan ta cue boso beach nan awor mi ta tende meneer Delanoy a papia cu James Kroon James Kroon ta un deputado. Mester di un slipway. Dia prome di oktober misa plaza ta sera. Awor kiko un deputado ta gana 5000 pa luna anto bo no ta bay papia yega na un akuerdo ku hendenan di plaza of buta un slipway pa e boneriano. Dikon no ta lanta ta bay jachthaven bisa e doño di jachthaven ku boso bende kuné Bonaire ki yama komo gobierno nos ta paga of hasi algu pa e boneriano ku su boto tin bai aden. Nos por ta sinta ta mira piskadónan ta pasa den angustia asina ei na Boneiru? Piskadónan ku ta tin kasnan grandi kanti laman? Nos por ta orguyoso di tin deputado ku no ta hasi nèt nèt nada? Ta un cansancio pa tende te na Hulanda aki hendenan ta grita pa slipway ora Zuidwest bini un tin luga pa hinca cos aden. Ta un cansancio! Ki dia awor ey e mucha homber Clarenda bel pa Rinconero na lanta playanan boso tambe cuminsa lanta. Mi ta corta, mi ta corta bo ra, Betty, mi, no rabi, mi ta corta bo, mi ta bay traer un programa habri pa bo papia riba esey, pa Eddie haña chance p'e, pasobra ta tres minuut a sobra, bo rabia. Pero un ruman di Eddie tambe a puntra cua ruman ta kier a kita rancho, un algo asina, di parti di Elvia, abrazos y saludos. Nochi. Elvia no, Elvia manda un abrazo. Si. Nochi ba mira caminda durante di reunion. Minister Grappenhaus cu Cora a sinta mira wegi bala na Aruba un minister a tuma honor na su mes na te na Tweede Kamer e tambe mester tuma honor na nan mes No, un danki un feliz danki, si tardi. cada un cu su. Danki Betty. Un hende yama bisa corda riba Rancho Marion. Bo conoce Rancho Mi Marion? conoce Rancho Marion, mi conoce Marion, mi conoce Rancho di Marion. Pero ami ora mi papia, mi ta papia specificamente loke Di bo cu ta, rancho, loke cu si. ta toca na ami, cu ami por responde p'e. Ok. Mi sa cu tin Rancho di Marion, mi sa cu tin Rancho ken cu ken, ma tin yen rancho cu. Pero esun bo papia cu ta esun di bo. Esun di mi ta papia Bo specificamente. deseo specifico ta no mishi cu ne. No, no Den mishi cu sentido, ne. no kit'e efo. No kit'e, no fe mi, no kit'e fo'i di pueblo, pasobra ta Ok. fo'i e pueblo. Loke ta pasa ta. Mi ta kaba konsta Remy e e wafi chachacha, segun mi tin entendi e wafi chachacha ta. di laga bisa propiedat di Boneiru ku gobièrnu ta responsabel p'e. I atrobe mi tin ku hal an e meneer sinta aborá te aindanan sa paso el a bin ora nan a kaba drecha e waf manera mi ta konta nan a kaba drecha e e te son a bin hasi apertura. Anto el a bisa ku lo trata un manera pa kuida e waf. Mi tin ku bisa yama ku nos ta no mes hendenan nos hobennan mes a yuda plama e waf for di otro. A kibr'el. Pero si tin hende ku ta responsabel mucha no bo papia ku nan awendia. I pa bini bek mi ta bisa Betty. Un ta cuenta no tuma mi na malo, tuma mi na serio cos, pero hopi bia nos mester scucha bon kico ta wordo trece dilanti. Pero hopi bia mi ta kere cu nos ta wak e e mensahero, nos ta scucha kico e mensahero ta trece. Pasobra e mensahero por ta Eddie, por ta Nochi, e por ta Feliciano, loke sea que sea. Pero e loke ke ta trece dilanti, wak ta eyden tin algo ku bo por hasi. Anto mi ta bisa skucha ta e mion ku skucha. Anke ku bo sa no stroba e hende, pasobra e hende tin un kopa bisa bo ku abo no sa. I si bo strob'el nunka bo bida bo ta haña sa di djele. Dus Remy bo por keda trankilo pasobra ami tambe ta un kos mi a puntra nan. So nan di prome un ta tin sèn, tin plan. Awor tin sèn, tin plan. Pero Pero ki dia? Ki dia? Te esei mi ke men. Bo ta un piskadó. Bo bo a yega skucha e karkó papia ku bo? Nan di e karkó tambe sa papia. Bon, e karkó ta papia si e sa ki zonido. Uuh. Yo nan ta echa luna ku Joske. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.